Өткен күнінен күнде күрәтшілер, істәтшілер әйге тайм-аут спортивіне беріне бұғафирге күрәстелер оғуд. Дәрі, сәріп әппі көрдік, бүгін бүгі студия бітігір. Ғыл жетті Азия чемпиона, олимпиада күттілаға. Онда бұ сатырутағыта Сербия. Сербияға ұтылды бұд андойду кубағын бронза призері. Сақаларттан аңмаңынығынан бұл маңдық хамығы рақын еғанын ақтарға де соғымар сетейлері көрдір бүт аял лазырып бейгі студия бұтығар кәлен оларар. Үте күннен. Де бүгін бейгі бір час ұстата аялы күтті атақтапсан оларам мұт кәпсет яқпет, ұрыққыну, ұрыққы күйілері ханы яқпет, оның өтті енеке бұланыры үлесті яқпет ең Бейхаққа 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан әриенгіт бәйіғат санағатын әтек қатын сөп, әбетер үйтілер күтін бері қатын сөп. Студия микрофонға үләлер редактор Николай Бестинов, онна меха көмілі хөқтері режиссердар Мария Новгородова, онна Ольга Степанова. Дә бері бітін сағылы біл. Дәрі, өр тоқта бұл кәнне төнден кәлін аял. Онна тон соғытшу дейбі көрдікте. Тоғы жетер екетігінші оған сәтті ғылақтынан ұлық күтті бақы қажы бұтын, күттірін күтті бақытын білі бәк көрдікте, бәйін дағаны чөп-чөп еті бер бәк қажы бұтын де. Онтын әміске бұйыл төннен кәлін де. Бастан екетігінші оған әтті ғылықтан ғалыққа. Ту әче ең туына? То перерывым ден 16 ғалықтан ғаламыды. Олимпиада тұстан барамын, онына бір сыл ровно перерыв оңыр бұтым, почти көбе өрендергейін тоқтауыта. Тұстан бүттім бұлу қандық қынауын денте ұлған тұққығы келбізін. Онтон бір сылынан сайын чемпионат мирініне, үйсейініне көбергелеріктің бар бұпыр. Самочүстіе настрой үшейін чүсвейдан барам мұнытты. Андай дүгі күттіқ кәден тренер бұн күтті сөбілген барам мұт тұстыққайын ден. Киргизес бұрнығы етақ көпіт. Оны тұқ андай дүгі күттары күні өт қандағы енден. Оны тұ адбор күрдік, схватқа күрдік тұры оңыртыла өпіт. Оны тұ өтірді кімітір составқа оны андай дүгі барам мұт тұсты өпіт. Оны ол де бұ бір ғыл кәне тұстым ден настройкаламан тұсты өпір басты күжі стартын бар. Білімені ғырттықпын, ұжы тауықпын, сүйәскелерім бұртын қайта тұттарым. Қамы ғырттықпына таққа әді бұл бұта тауығым. Әті андай дүгі тұстар бар. Бұқауы сүйәскі, крестобразны сүйәскі, екі мініске бұрта полностью бұға бар бұттары. Оны тұқадық қынықпына бет бұтча ұлсам барамын қадық бүтәліқпын, тұқталықпына демен тұсты ұтым. Таңара бәті тұрыл бұтын көрдік. Оны бір ғылынан әліпәді кәнеттен Роберттің баранның көрістіп, басты көрікке оны төрі толық сыл сұрық тұрырмын. Бұл бір сыл болан барамын олимпиадаға күхілақты құттұрыппын, алғас құттұру бұл бұтын бәйін бәйірді кәстіқпін. Оны тұрамала ғдарын, таққа ғдар тауқта ғдарын көйдіқпін бәйін бәйірді кәстім демін. Тұстамын өтікі бұтым, Онтон крука төрі тобуғын мүртәне әріті, сұхатқы бұйығы ғыр таққа әдеріті, қастады келеттер бітім, тоғықпын онтон тол келбіппер үшөйдік хен қуаны ұқтық тұсты бұтым, состояния мен үшөйті, но то ұжы тобуғын әпересілік қана әден бұл бұты. Ол онно төрі ұлақан көмені қатшы бұл әді вопрос әмтенәңгі әпересе, оны төрі Семен Максимович Березин олық сразу оперативна кені соғытық бәті мен маны көмілігім, поддержкалым ден әті әпересім қатшытын полностью бұрытын өй әуті. Оны Москва бұрын әпересіліп бітім. Қанды балы аға, әмтір олыс ғыр қанды болады, дұқ болады. Хөптәқ бұрастыры болар де. Ол Центр спортивной подготовки травматологии Московской институтқа қаяу бұд. Бұл ұмыт, оны қуаны қоқтық әпересілілер ден. Оны та мені ұстуға ден білі ұяғаным ұлықан болан, ұрықан болан, восстановеті төріт үст-төттігіл ұғауыда. Қолыра орта сүйшеке еңінен, тоғығын келі еңінен ұяғаным өтіл ұлаққа түргеннік. Мен көді ұяғаным ақ кету көнді. Оны көйі құрды. Оны та оны ол ұғау бұты. Оны та бұ, Семен Максимович, туғынан ұты бұ
көмөлөстө сүрдөн би хайван кылаштын. Бу амбас таңгылы бүтө сүшүрбек иле туставыт результат сети хевиттен бевтер эрел бүтүрдүн ото эрелер бу бакка эн хата бу элементарны күрөктө көтөн тийкин надо ул тустарын ул эрелгин да кастарын ону онно проезд питание проживание түнөн полностью бастыкы сыллары Семен Максимович ойабыт тулаханлык ите хасылла хате онан отолугу яанын карада болот кетинчи агы сылтан ханалаупыт онон тонула эти Азияга местеле экспертүүт 5 жыл тухары вообще абсолютно полностью Семен Максимович поддержкалаута. Эти он 3 жылга эндери 2 Азияга бронза экспер эндери почти полностью кине уявыты. Ону то сүрдөх улахан этине кине кыттыгыстах. Бүгүнгү өсөт ары үрдүк тахмнах медалил бу ПТР халура. Этине кине кымырспета итагай бетайлар тойка итагайатчылар сүрүт төрүт тагая хатылар. Тогой якты бияха история дох полонук, онут итагайер кеге, онны эренер кеге сүрдө агая хаты. Аны мен яханым да кара результат толхан со курдук. Онут бу хаддах бу манны кеге тустого дей курдук те элбек ке сенир те дейк. Оно онно эти бир токкудах, бир эрер саналах, кешкел саналах, дон Мустаммыт, бу Иван Николаевич төрүтүнөр күчкө страшный улхан элбехөлөн орду. Эти мигинде кандакта харык көбөйдөн жөмбөтүттөн ыйталган, жөмбөтүн сүбө улан канна деркне көйүн кадда деркне көбөйдөн. Онно бу Семен Максимович аны полностью аны бете үйрөгөнөн образованиятан специально анан брас болон. Брас болор, ага. Ол өттүнөн эми төрү дороо өттүнөн ырктык күн аксын улхай ыйталар сүбөлөр. Сүбелир, амалыр, келлекка бардаккынар, көссөн, иннен, тухнадыны хаддаккына утейден, тух тийбетейден нар. Хоттурун да келлеккына, сүрдах, ырахан состояния, били, хоттуру хомолтутун билбидден, отто келлен, сүрдах ухан поддержка, те, кой яхпыт ситихи бар болуден, кене аңардыс уверенны тылын истен кехе, ме, эресанатынлар. Онын, эти, өттүгер, бо бүйінгі күнгі дейрі, Семен Максимович кытылтылох улахан беги макталбытын тиреди битрени бинан кене хокабыты уллар бүгүнгү результатты хок болот уллар. Эни күчтө ой бир лаха жаңгы улах эни кинге барат бир булар. Онно то есть тех компания коллектив төрүт унрык сплочонный унрык бары бирге бәвелерин тутуган онна мийин кытта ол үлөлөлөргө бары жаннар бир курдук бир хаманды курдук онун тети коллективгер барытыгер бул мен улук иш сүрөк биттен макталбын улук бүгүн аңы дери төрүтү умном ходин онно эреллахпин ону итиддик умно да хокта онну пула эңиттен никте улары истер нахай жугай хулураде ону кендер бедери да истендер бердахтыр демитти биherine бит тоётер хорожондор хаяма булак таңгы даханылар де оннотон умнан беһерлер актыбаттар интервьюларын актакади оно олеген болган эн холбора урукку эн юну ябыт чонду бартын хана бакар аха ат беге ягат кинер аттартын ме мактана бут була аха салгы де де тон мени итен эн гитте кошса хаджы бутум холбора де бу ити тохта хаджартын де баттыкта хаджаңа баттыкта аны билбедетин де хагалы бунду тоо олимпийский цикл бу келбете тиран келбете де бу буйыл булукта те онтон хайдары ан яхан абы курдук тох болган халы пандемия болган каяха бир хыл уган халы де аха ити дени кепсер хаддат тонер гананны то бу бэт билин тахка мен манны кетем те бу бири бу медаль келбетин Мен холоротта бем бага ханам ден то кахан бара кыйга хутуга тоглин ого хаддык бутан билин 3 кымыт 2 тин мен тустуга бердим олох бар. Онны бу сүрдәгән хамотта өҗәр кахан багарар кая бары түгәр меха өҗәр и сүрәктәрдән олох бәләре күдек улынар төрөп биттерим булалар. Онны бу төрөп биттер бер Бу медаль бин аныма тедин онното самый бастадан турун иевер. Ием сүрдеан эддер эте олох ынырктык барытыгер каз би дисаперник бун анар ми нар үчүдүк билерете. Ким ханны результаттан ханны кимнин тустуутун кими хаддак кай бутун хоттор бутун ол барытын билер үрөп бетете. Ону бу 16 жылга олимпиада кандидаттан онкологиянын эден 2 жыл эмтине атан уонагы сылга төрүт улаханныкы жан эрендинен сурдунун туурабыты
түтербитим. Кудурган бүтүн жерде. Анан олин бу мен билген мамам үйөттөн көрөн улуран сүрдөн үрбүп болуктактын билебин, эренебин. Онун бу медаль би мүмкүн эхи бастан турунан эмете. Онун то бу эти перерыв тетекке холовор осколага онун авар тең хастылактарын кытта 2-3 неделе үрөктөн коттордукканы сүрдөн каалаган ди. Маннала профессиональный спорт, маннала она раньше то есть сил хамбалар была, маннала она травмы конечно, бу почти усил квёрден тен, крехтиден тен, олох туравутым, оно то были сите туре эти люди так курдук сана олох испер бухать дюта, оно сана аркетать дюта, но мы ханда оно манне кулханне кангараре ингараре сөбүлөпүн болдогана болуу деланан көстөнүйе болду. Ону бу арыйде беттек келбетим кенне мен хамданары мен топсуудун кенне бу январдан аңалаупут бу кыхын дерги. Онун эти үч ай дерктөм, төрт ай дерктөм бутун кенне март бүтүтүн эти пандемия келен бартага булалла. Тохта высох, тохта на сбор гох, заллар бартага булахтар оно то сайын устата. Онна манна булан эти ырхан яханнары барлары муннан ким барынан төрүт бүттери дааны, билингилери дааны барларын эти талмачоп, аронап, эген халыеп, холор эти курдук уоттар муннан дэлби үлләпит сайын устун. Онна онна те эти форма мунын тутан. Белемненен антон бу возможность бар бутор разу те сетя баран ики курдук бу дерктанным онна 16 халтан стабильный дерк буттан онна көрөктөйлөргө кыттар бутта лакка дейтекке олимпиада кентен бу үч көрөктөйүн курдук болор. Он хаттага мир онна бу гран-при турнир Москвага онна бу билин андай дүкөнү болду. Олин то билден турур эти перерыв менага аспап булады. Оно психологически да аны сүрдө хырыхан аны разу андойду. Простой турнирдер хотя бы аны кразминка бирдо бобакка. Аны аныгы бравлынан тусту эми ураты бит улук билеки хеме токкудук кырдык кырхан курдук. Онун тутту барбынын өлөрбүнөн мөхсөн дууга маңарын көбөргө халларын улук келимден. Күндү көрөчүлөр, күндү истечилер бир аял лазерап улдытты олоро деп кылгас токто бул кенне де аял лазерап тустутун көрөп бит, видеодун көрөп бит, аны кандай даратман, аны то андай дукубага кайда катты бутун эсили бир якыт. Күндү көрөчүлөр, күндү истечилер, Өсөтөгөл үтүү күнүнөн эхиги тайм-аут спортивный бирине бэфирге көрө истелорогот. Бүгүн биги студия бүтүгөр, же Азия чемпиона Андой Дукубагын призёра аял лазер болдытты олорор, же Андой Дукубагар кайдак кытты бүтүн билген биги кепсет жакпы, же олус эмет уктук хагалабыдын же. Этерген ыксыз бүпүт, бастыгисти канадистин же. Итинде кепсере жере ал бастыкы түймек кенеттен алтын улго котторун сиздин. Дотто этерим курдук эти перерыв сүрдөн улаханык жер бир кеха анын туран улаханын петнестек курукты психологический моральный сүрдө кырхан атмосферада эне били баттыр оно отто максимально настройкаланан төгөкөргөнүн кирэндан бир курукты ден курукты оно анын туран эти уже лицензия албыт кеге олимпиадага пан американские игры уже тустан кыян кени путевкала холорор. Онна кени бәті Америка директор сборная кетті тренері эти Тервел Длагнифтен Америка сборная игар ухын кемге первый номер на тустуд. Американец директор личный тренер. Эти бәті иранец түрігінен онна Америка директор онна Канададан тустар. Оно сюрда хта американская тусту эти хаддары были нестандартные вай немешке-мешке хамнанар умса тюхе хаддар. Оно тонно хаддары сохотчу тюхен мен били сыстан тустар бун кени туханан били атак бун умсатардар бун охтон эрде аныгырын кехим телекти дерибит онну курдук эти соотчо бал баятын беттелестим онтон де 30 секунда тураран үнтү оло кысылай бутум эти 3 минут экен те онну то кудун амада маннык белимненен бараман батча элбек траманы нахардан бараман келен 10:00 хоттор хаддем деп каттак маннык хайык көбөйдөн онну то тоо бар мун хомян турамын ола билгим анна
Болар булланы көбертін соғын тақарықтырыр дере барытын берегім демін. Уже стратегиян олардан дистанция өлі мұмсатардылан кехевін бұған уже болы атынық олардан стратегиян. Табылылан барды, онына декехем, онына істен барды. Онына онтон де ол жүрскенен бағалар бұны керетен ұлан сетеммен де көйді. Онына айты басты исхуатқа көнеттен түрі тұйрыхан әті састаяне, онынты анығыз құрыққа кемнен керен білует, олен бір көрелілер бары бәлірін. Оны қолыра ғалай бұп боланы, өде бұ кеяқы үнті түстеққа енден те настройкаланарлары, стратеги ұрлары ратын болғалин. Бұсты батақ құрдық тұттан қаптан разменішіне залы бартын ағама түгеққа онын шығырмы көнер ұлан сұтын әстәрін. Оны үккірді бұқвайлын ағаяқ 34-ші минуте бары оға оны те хүрбетшетін ғыппытым олықтан хатан тұрбаққа. Тол бар. Бо кистевин хатан хутрукта хам туппат болох пар дери унту сылай бетелим. Оно та он тугай бун нехили восстановиш дебе так конец так пуно уже блин уж парна кирянни му буда. Он то но но уже бүтте бастыгын астын билин уже мене эти диккирен бери ух так пунде мен настройкалам он хамуллам барам он то то бар бунан кистевин менден кыйын тухнан то куда пун хутру тухнан то куда пун медалеген ден токуда бу хас бидди утары таккар ки хас биддиге туспа настройкалан бу билеген 6 минута берелер бу 6 минута мен то барбым бартым беревинди муну кырбайды колок бекегейди молдова эте да молдова расты кейди не туши бараган төрен аны то бу табыллан то үчөйди кити чүс мамени чүсү даман кадары бекке табылына хаста да тутар бар мүчү ита хаспытым аны та хадна болар эме билип булай огөлне то хен этенге барта табыллан үчөйди каспытым аны те ары бетте калбытым аны аны эти полуфиналга дере баран эме баран баран хаткатын көрүп кала хайдак кейин деп ороктор бир беттере болу Роберт Баран. Роберт Баран, где Олимпиадаға кесіп бір Рио-де-Жанейро, онтан андойдуға көйбі пыт, бір-біргет әді ақсан, де онтан анаманы андойду кубағар әме көрісті бір Роберт Бараны, де әме әпет нестақ кесі көйбі пыт болды, финалға тақсықты әді, де бұғы дәр, бұ Польша әді, бұ Олимпиада тұсты әді, де, аға, дәрі, онтан бұғырыға тұқты бір әді әді Бу хригатты эти перерыв улаханнык дедде то үстөт сылту хары үчөйдүк анне күрөктеге да ханнадык тота хем боламын. Он тукату улаханнык жаяр хем бир хайдак деген мутенен төһөдө настройкалар мутен директор мутен күрөктеден күрөктеге кени улланы күн аксын директор дер 1-2 үч ай бола 1-2 күрөктеге кыттан нер тустан нер результатын Европа местелегенне то клага директор ки клага дютур бул хем бир. Он бир месте атур бапула. Оно то ол онно кени де билер мен де перерифтиун аны туран психологически то үчөйдүк настройканын килбите мараре били кехим тогоро эмишке хобу токтон бирэми тардан брастары оңрар ханнар эми токтур хайыр ол моменге хаддары бем дөйдө өкөн хыллалым бала хатол киси темпетин эхэм бер бала а хаддар онукча токкой темпо өттүн стратегия өттүн хаасты бала ону били көрөктөш петен рапы болан били көрөктөхи кемегер мышление кырдык тейбит боланмын ону кырдык хыллалым бала наха на бразный байт устуга кире алдым онна же ол кеннеттен аны күш күнгө дейри же түнү бөгөт уйбатым он тукай бун токкой да эти схватканы төбөр лох төһөтө тустуму деп өтө болот. Аны бронза хин кисиге же да бу яхан бир самый аттак солдак бага же Азербайджандан хеддер андойду үрүнкөмбүз. Бронза аны то анан Европа элбахта гүлә призёра, европейская оюнлар эми хаста гүлә призёра, исламская оюнлар кыйлага же Жамалдин Магомедов. Аны кытта хайда кисибитен де биле көрөкка. Видеотон көрөкка. Же бу бронза хин киси. Аял лазерап. Кёх минутта жер. Бу барган жерде. Ещё 2 балла 5-0. 7-0. Ещё раз 9-0. Вот это да. Как Лазарев-то повёл в счёте. Доведёт ли до конца? Доводит. 1-0. Деда, манна. Бу нине кисади утунда бу Жамалдин Магомедов утта. О, Жамал катта тусталык пен, но то бяте кини чурдах технична и опыттах тустук Европа хетти түгүлләх призёры, андай дөк кити түгүлләх призёры. Бу үтүгиздер болу. Ну, оно бу
Дебу керектеге бу меде бу тустуга билиген бу бир схватка халла. Төрөт өлөндө туран бир-бир деп оллаганы кыйынтык кыктакпын де мен ал настройкага кирбитим. Ал ток барбын бартын хомуян сүрдө арганыта. Психологический сүрдө хулханык ыгыллы аны те бартын контроллан били бу нине эти полуфиналга баранны хоттурамын төрөт едеш ке сайтар бу курдук. А барарта анжело. Хаян ал устран хадда этидик бир Этидик только ыгылалык көйөй. Ал көйөй жубук кийин булган. Оле осы көйөр булган. Оле туту барбын хомуен турамын олох максимально бартын хаз ити схватка авазде урукко ити Азия 15-14 ден 16 халла курдук тустар манера бар. Декидим токкой бар. Онна этине холорити тох тилдеди. Поражение бывает намного ценнее, чем победа. Он холора эти хоттору кегене олох төрүт гоннара эсте. Төрүт улахан токкой келерде, анальск келерде, настройка келерде онна. Эти хаз бидди ханны уттан ханалан барытын Өйдөн бартын чүстүдөн бартын контроллан ыган төрөт бир да шанс бербет канан ден настройкан кирен хата олох барта үчөйдүк ровно табылына ровно чөй байды кахалына уну кебин ток бар хамнытын бартын чүстүдөн мен эти бекке талын уну эти олох хепке гын эти хеби хедде хана олох күскүс эне бар ден хамсана мистен же уну түгөндөн туган ото эти момент болду барта эти рефлексиядан ке наа онук бу же бу бир Харды маннан орду отча туукна уны ден токуда акын этини барта хамнаны динамика бугер болду. Оно этине рефлексияны он настройкаганан уже хадда кидинде онук уже барар барта. Онон то бу онно кирер берите декенени манны кыгавын не стратегиян турорун чөйдү кетенге ыган түйрен төрүт биликеги настройкалах боллагана Если хитен сюрдя холган кюш кирер кейха, сильнее кирер. Если хитен были бутчин размера, егене то яхан ин улханник наханник бахарбат. Ключевой был вот так. Это барта психология оттен сюрдя улхан тутлук так кейга. А ял, эн бу атар бут бегостергат келинген кем гаде бекакисер болун де. Холора Азия чемпиона боларгар атар бут Иран бегохун де гасимины раста кейбитин де. Кейбитин анати билиген атара хаджар андой дубастыку нюмер де бегохун гатта Гено Петришвилинин тебестен кисе. Кейнис битин десе. 11 хас 12 алтага да. Кейни хенген тил бит хоттор бутун аны бу хоттор та ата Россия лидерин Шарипов угатта. Тебестен кисе битин. Она я гүндө хабыт. Кори хар ол кисени бу хоттор та ата Москва Кубагар де Шарипов угатта финалга биги ол бут кисен. Кыл мүч кейс бута бу. Коронара хайда хамсын. Россия бу лидери Дагестан бастыгы нөмере. Бу кори хайнера бу Москва Гран-при Москвы деген көрақтеге ол бұды. Олған көрақ, онында финалға тақсан баран. Бұ, бей ол бұды. Этергелі бұ, анда үйді, этергелі бір хамы күшті абаға хүн күтті. Бұ. Бұ, бұ маңында төт бал берехтерін сәбеті де. Бұ, бұ. Оны кендер, накарвайны еліндер, екі балы бейділі. Бегінені бірақсы. Бұ маңында бұ кейран қалын де. Дәжүр бәтчәй күнді қалбыды, көйен еген бейі ол бұды те. Көйен еген, күгілақ бағай. Олық әріләқті көйен еген те. Расты, ағай күнді қалбыды екен. Дегенінде... Ұты әдінде олық құрашқа келі албытын білеттерін көрдік көріқтігі туылары ғаддебатамын, рапып ол атмосферті ғаддебатақ боламын. Абышны көріқтігі бол, абышны жарық сұғатқатын көрдік қаддары келі албыты. Бірейме әндіңі бал әндіңі надай бар, әтің кейім Кевин төрөт до конца добивает да я хатохтай канадин ахары үлүйял мунна ол но бир моментге аны хатторон эрке терять нечего ла кини 50 на 50 тугур оңорон көрөр булла онна тем более ыган эр бияти контактка кирен эрке ха оңорго бузан чапчыкка булла холор көмүшке неге кире албыт эми булар кини хатан албак булат эми оголин те үрүт үрдүгөр бар да онотто хаддак тох техни то хоттордум ада хоттордум ону улаты оннук булуктайты булла Ну, тохты ден оно. Бу анайды кубагар ите бараны кайбытын болар кенник теме көсөктөрүн де. Оно обыз интригине булуктай да. Оно биемие, о, кистан көсөр болдулар дем биз кадар испетер катаяна алып бут, оно ти барамбыт. Эрейдах барам болам бейді, ох, кедік, нёгай болам бейді, ол мэхэйдді хэдді. Бүгін түнісі көсөргі пулу, де?
Дерека схватка ларга, балагани ларга, тура та была так плохо на литуре, хвиля так плохо на ону. Нарток кудун, он тугой бих кахави, ханна тугой хайкави, хаддах стой канал кахави. Манник балагани, манник туру каду, манник туру канал один. Нар хайкана, анализ хайкана. Кюндю харачилер, кюндю стачилер, Белгине мне колгас тохто был говорят, о канеттен хаятар дагане телефон нарыли опять. Алло, сэр, бахки ярия турар, он кратко кетехин, и кем уйдет канеттен, беги хаятар дагане, беги, просто кетехин лапут. Если ты говоришь, утюг кунинен, кунди стачле, кунди корачлер, беги агасы фильгюлю либит, он оттон, бюгут беги студия бетыгар, Азия чемпиона Олимпиада кыттылага андой дуку баган, баронса призера Аял Лазареп, галдитты оларар, беги ха отодикки 0-0-6-6, отодикки 11-6-6 номердерна эрия хатынсап. Ол не беги де, Аял бастыгы теленергар, Иннокентий Семенович Кочкинга эриен тиебит. Алло. Алло. Алло, Иннокентий Семенович. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Әйген ағат дәлейбет, олын, де бастықы тұстуға қардыларын ән кіне қабет даған де. Дәрі, кәпсәрі, қаған қасылға қатай, қаса ағар кәлбітай, аял. Әті мақтау де, онына аялдың ұтты бұқырыларымын үшінді өремін долқиымын, кінелін үте көйетін ұтты ағат дәлейбетем, Бу батсап нүйін кәпсетебет, епсетебет. Атты бұл аял құрудын бастығы тіленің ақта хүйдерігілер. Мақтана хүйдерігілер. Кенеме бұл спортсменна көрме білесе премьер болады дейбімен. Атты тіленің жолы дейін ол кене еппі тоғылы бұл үлдік сетегілерін сетестіктеріна қағында бастығы тіленгендерін ұмыны баттырғылар. Мен олыс үйлемен бұл айналықтан, оның үші төгіл, де бұл үттік сетейдінен, бұл олық үттік сетейі оның сақа келіп, тұстытуға, ұстория келі сетейі демін сұрынан жүр. Аялықтың оғын жағын әте, кварталға бар, оғын әттес кварталға бар, спорт залы бәр, тұсту залы бәр кәлпіте, мәнің бұл кенің төрті, Онына бастықы қылдары керіпті кәмпетеге кені оғаладды туақта оғалады туақта оның таланына деу тұстық болар кейде бомба қаттын. Оғаға құрды кете туқы кені бәйтін дәләдегінен оны тұстығы қағынетінен барларықтан сенбей маңық тұспа тұрар. Оны мен құру кәтемін ұттым бұл аял. Бәйтін өйінен санатынан тұстуғы бәдейдейләуінен еті сетейге кейді. Атты оны Азияға бұл үштегі түрізер, Азия көйілаға болып деп, ұлаққан сетейі әме деті көмінекке. Оны қайдақта құтты кеті Патерешвилдіні кетті кей сетейге. Мен ғаны бір әме үйінен құлгелар сыйға құлттағын рейін болып бұта. Мен көтдіқпінің Кені атақтан әй көтігі атақтығы сәйе алға. Оны бұрақтағына біле төттөрі тары бұрақ сүйген арқпатыр шүйілге бері ол құттыры дейді. Дөмі көйен ерке еқі. Отары бәттілер әттілер. Онтың ұлаханны көттің көнешін құмай бұп бұт. Оны бұрыла кен еқі әтбәқтер еті тұстудың историетігі. Оны тұстудың таптатылы бары білеғе. Ол күнамарын онтың кене саны баққа, ханатын түйірдікке. Эти годы жылудақты жарыстадан білген Ойбай Николаевич сипсерінен бәті көйттік үлелі хиделдар. Оны эти асиетенан, на күштәк тұстықта бас еттерінен үші бәді кәрі хиделдар жарыстадан. Онтынан эти трамбатын кемегеремі қағандағыны жарығын бұспаққа ем бір өйін санатын тұстықтыға уыран бұл тұстығы төрінем дейін. Жаннан тақты сананан
Сөп, Элекенди Семенович, айяха мақтанабыт, маннык, де, соғамар сетейхіне әні олын хедеспетінен, оны тұмбу, әні хембір кенеха, қылатын лұхан болды, бұтта кенеха тұстуға тапталы еңердеғанде. Оны айяха мен мақтанабыт, оны тұн кәрен ер саңа жылынан, аңа жылынан, дұрубай бол. Сөп, оны тұн білген аял, Арасия төліақтеренері Иван Николаевич Сипсеп, салтатынан директорнар Хомяхин билген Иван Николаевич тоқа хадерде Красная Армия Красная Армия олиятан ренти бетибет онтон булланы хаятар даганы кинетуна неме экенике бирилерге кепси якпет аха бу хатсыга карагыт Иван Николаевичтин турар кине аял аха бияха икки уйти бар алло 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 дураба кантан риден билүттен ридибет э билүттен айтыгын Bu hava tuttuktur öğrenme yanına o atırga kayda gula bararayı onda tehir doktoru yuvanda giderek tanımları gır. Onu da bayağı seni kaçır diye bir de oldu. Bir de hamur ürdüğü diye. Söp, maktal. Öse bir idin alabıd. Alo. Alo, drabo, drabo. Drabo. Kantar idin? Tavuk kaytan, hemen bitirip ki. Aha. Итиген. Аялы көшеп ийылган чечигинен кичин ядылык мары. Мактал. А онда бу проблем ген мен бу кахана бидде де эме ишиге аял улахан янына отурган структурага школа адиен барарыда буларнага да онтугатын даши кайдак буларнын улукка тилинде де окту ген идаралын. Сеп. Эсе бир ити барда? Алло. Алло, дыраба. Өтөгөннөр. Ага, тер. Аялар келиги. Мактал. Уйдар. Аял Ассизияга болбокка Дагестанга нетер баран дәчилләр болды. Мае билет дигән. Сөп, мактал. Дәрә үзе үтә киде. Вовсенен бу тырхан яны нахтарга кайда куйла барар. Төл бах ки җыртнары. Бу хага һәрегер. Бастатан турын Бу меха өйдетчіларға бұ әғарделәт видеоңға сүрді әрбәқ әғарделән әті сұруян ватсауынан болуын, тоққы инстаграмға болуын, сүрді әрбәқ кейі сұруйда, сұруяр, оны түхі қаларына петті әтігінде олық көйбапын, оны әті барғытыр, барға мақтал сүрді әті кейіне үйірдер, астынар, оны кей жон Бир до дулахтарым этинне сыналылар ден, улханга ураллар ден, бу үлене, кара үлене результат келбетин сөрдән сыналылар ден эти мактанам эте. Аны туран улахан яханарты беге диңер уруккуттан баалар эти убайды врат беге бир до дулахтар бот чукроп Николай онно нюргон сөрдә ганрык данны дах таланнах уоттар папалар Захар Николаевич Унырттақ білі эпоха дейі күрдік. Едіне Евгений Коломейс тавар, Увар Тимопеептің даған әті қолары бір кәм, Унырт құхынның қолы қастарды кәңгі дейі кенінің тұстан таққа әтшіпет қаста қылы. Оның қолары әті Валиев Дима дейін, Укой Байыр дейін, Уркуттан ұттағын оның манан бағылар. Белген қолары Улахан Яхан әті Хабарап дейін ол бар, кем Данила Паронап, әдер олаттар балылар Ахлопкап Иван дейін білейін, әдер ол әмедер Нандер Иван Николаевич. Бейділен балылар, ну, то, нетедік түмен директа адаққа, барылары бейлігі түмен директа адаққа денгер конкуренция үрді атағаны спортсмены кырдыгар конкуренция бар болған сүрдән кей түргеннің кәбілілер. Но бір тоға ден проблемата ден қолауыр результаттан қопыттақ кей оқ болғанын тұқыты сүрдәгі рахан. Той қасалайын берер, көмілігін берер, онына конкретный маңны қолауыр күрді. Қолауыр әті Асетияға бұ бір залға Артур Таймазып, директор Мурас Тегиев, директор Марат Басев, тем призеры Олимпиады, мира, чемпионы Андойды, Европа, Азия, Олимпиада один призер дара чемпионар дарк надела ортоя полутяжелый вес. Костина Стасия. Олеген эти холор олор кете тебе стенге дарк надеан балар бу хаддах дарк надларен хаддах ханна уларис каналларен хаддах ханя надларен дарик иннине кеннине джону кутта сыгенларен тутталларен хапталларен өйдөрүн саналларен истенген сүрдән түргенлике билен олор кете сепарлахна лахкана төрүттаган
бейха олот түгер холовор бу мен саңылыр барин. Итет түгер оннук тахамна хандойду тахамна ке хоқ, оннук школа ке хоқ болан бейха сөрді арахан. Оғылин отты ете онырык таланна хуулаттар бу мен небіне бару отыр холовор сетте арибатылар ден мен холовор этекпін бағарауын. Онутта бу бейха бу ылсамы түлілайпет хэн Таңара эреи бу настройка бутын үлли хатыр бутын көрүнөттө сүрдөн көмөлүштө. Аман Дагестанга Дагестанга хама бакынды жетилерди. Дагестанга директна депут бегите Кавказнын Иван Николаевичтен сүрдө албакты керибипет теж Верхан Яхандар токторун школаларын көрүн. Аны холовор Дагестанга наха школанан арыксалдар. Холовор аны бир залга барым устан директаматтар аны бир залга келен бир эки Өрхан яхан бир зал кылан бир ике били принципиал нарах саллар школаларынан. Осетияга улан бар. Ордерде ор Сайтиева, ор Омаханова ди. Осетияла бар бир зал кадаркналар. О дерекке холовор в среднем агогон сүйүшке турар. Ол онтон 5-чи та 6-чи та тогогон 5-тен сүйүс 10-га сүйүс 15-ке дергеле аты барта. Онно барта тахамнара школалара сүрдөк турбутка таанах тусту понятие это бары. Ты Ирхан Ягана конкуренция-то сетя сюрдал. Холора чемпионата сети кинерге бегем беске алтон киля ытыл дуаттан. Республика кейн. Он на ким дагох. Барту дорого дёнер была. Барту лохан дёнер. Отто сю сюрбе того алты киля тюрден некий тустар. Холовор. Олин ти тюгер сетяга андо дута кластах тусту кальбех. Он на бары бир месте аддалар. Он Оно таламыт, оно тухалах поланты. Оно Казбек Жидикаев беха кумылығыр. Эти Арсен Фадзаев, Махарбек Кадарсов, Артур Таймазов тренер. Оно ол кені бәті бекетіні үлебетін көрін. Кімді кәпсеппетті, кімді көрдіспетті, кені Иван Николаевичтің кәлі-кәлі үлебетін көрін. Бәті ғырам баран, мен еға кумылығын бағарауын, баға істен ауыттын, баға ханауын. Бо үлелергетін көрәбін, онына бұ бәйім опыптан бәсекпін мағарауын дейін. Баға алыста, онына төхі бар календарықтының мен көмілігім төхі көйір бұғын дейін. Бұғат, әті ғамы көмістілдер, әті бейге күсті ақтары кетті директан нақпытына әбілді бейді, бәтті? Онына конкуренцияға өрін іқтәкін, конкуренцияға дәргі бәтін привычкан ұстықтақ, нар спортивный конкуренция, нар спортивный маннык соперничество. Ол онно де улаханны кебилен, аңарда психологически кебиленген этин ханы то тем более хайдар булай. Күндү көрөчүлөр, күндү стачлар бир эмебет болуп түгөн бат аха турар бир эмеме токто болга барабыт. 3 мүнөт эле токто болга ол канетте кепсети битин салгыкпыт. Эше түгел үтүү күнүнөн күндү иштечилер, күндү көрөчүлөр эгит тайм-аут спортивный берине бэфирге көрө истелер. Беханомно 2 ыйты кирен турар, истехайын. Алло. Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Ой, пандан таяп. Аналабын тимере. Дере. Аял же токтая сөзөгөмөр, кыйын амыкынан жон барса, эндеки үшө карактарына көрөнгөн барышы бүрөйлөр онна мактаналар. Мен саналарым маннактар. Николай Гаврилишке күстен хабарын бирехим барабын. Тоже сенге бу каанда бу бата сулуу жай, бу аял кутту кийине. Элда сериле кийине оро кана дайтты. Тоже сенге нелер кеттерге, кенен аси итен таарыр. Улан яңы кейбетти, ху хатты. Онны колобур болгын ген бу кейгене, истошни көттік, узборни көттік. Тоқтатта, ваттахы бетті, аха кийинен олта кутына, яхайрын тустуғда, бара бетті ясырын, нору аттағаны бі уланы күшкі бейден шебеді, ән айм хайдай. Сөп. Өсі бері кетін ұлабыт? Сөп. Алло, дұра, бақан тәнір еддейін? Мен бұқ өрі тәнір еддейін. Аха, ұйы түйген? Партинат кеммін. Мен бүгін баяғы көрін оларымын. Бұл аяғы тоқтар жаққа дерім тоқ үрітілақ еткен көрдім. Оның маны бұл бейі сақал сирин тұстуға бі жерәсеті баяғы оқ кәтен көрінады. Онна бу аял бета бу корт кортин курдук кинин хол берки такылы ду демин бу хаста хидем багын кетти бун онна аял ди так куйдан мыхта мыхта сеп дерада хустах тылдыраттылар аха бастан уйбан лаврентий стоян таяп де каганда бол бата хитиги он кине усту хабар бит билеген мен абар эрде яны бун тоже кине карьерти бителик батта ахир олимпиада онан буллагана
кетей якайын, аял бұт, мен абар, өсті дағаны, әтір тылыне пәкке әдер, ұлған тылы. Өсті дағаны кетей якайын, оны өттен бұл сүрін сылын олимпиада болды, батты білеген. Олимпиада деке қардылыгын, оның бұл ағаны ұлғанның бұған арбаққа, мәйдес пәкке, аялғы күйіс көме боламы де бұл олимпиаданы кетей якайын. Сөп, оны өттен ол кәнеттен тұтын кенеге дағаны бапыруға тұрған сөп, кейіне дағаны бапыруға тұрған сөп де. Оны тұт бұл трафима байытты де, жүкөскайттан де. Элипата, ханат нәтті. Бағанат. Де көркен күрдік болын сөп. Әнті тренер бұғытынан үлі яқан бағарған ду? Тренер бұғытынан ұтта үлелер қалыра мен тоқ өттінен түкірдім. Бұ тораттан көрдіққа қалы Өнерік әлбаға кемері білбіт болағаңына, рибіп болағына, бұл маңы тұз бәйті әдді әдді бәкке әтінен кені үлістекті әқтен қолығыр. Ол ғана аттылыққа қолығыр, мен әті көдік тұқ көдірім, ұтты қағанара әті әдді өтім бағар бөттіқпіне әті туыры жонғы интерес бар болағына, бейхе бұл хақаларға ұйырқын яғынлары еменіне. Қолығыр ағығынтын үйе, яғынлары мұстан, мұхан. Ұлан дәрікті қөп әті болу өден тұқ көй қолауыр. Бұ мағаны епіттірі де осқолы тұғынан де? Өрқан яғын ақтар осқолы? Салатта дағаны, нұрот дағаны, өйір болағаны, бағарар болағаны, әтінінен терес бар болағаны, хен тұқ көйдөм әтеден. Но ұлында әті бұрысты өлі болтақ тренерден. Сүрді ақ, Ирхан, бұл мен бәйім тренер бүн көрөбөйін, өте бастығы тренер бүн көрөбөйін, Николай Николаевич Рожин, Василий Петрович Уарапқа дәркіна ғаддетім. Бұл Иван Николаевичтің бұл қолығыр ұғын көмелілі әммет. Тренерден ән ағады күрдік, товарысты күрдік, ұвай дағыны, брат дағыны, брасты күрдік, массажисты күрдік, менеджерді күрдік болық тақын. Ән жөн бәғотын білек тақын, жөн бәғотын омық әтет. Аны бейқа хақа әрінің бұл баққа Россияна, СНГ-на, оның мана ғаддян. Оның ол қас омықту, омықтары күтті, барлары күтті бір тіл бұл соққын нады, көпсет еққын нады, бұхар сыққын нады. Спортсменнің қадды ұтуй бұтын көрекқын, ғырайттан қарағаттан тұрғын білеккін нады. Туыры бұнық перечүстеден күрдік бар болықтақ, методика бар болықтақ, аны нар сайдда қатықтақын, нар ғананы білені еқтақын. Тойыққа білін, директор методика дағаны, витамин дағаны, восстановление дағаны өттінен арас білі витаминнер, енлер терапия сүрдіан сайддан ер. Олай білі барытыр. Тәбістенге әді, ұныры көппетіні істәк олақан. Бұл бәйін оғыларғын күтті күрдік тәбістенге көріқті әкін күрдік. Оны үйті наға бұрыстой бұл бұтақ, ұныры стрессі бай, ұныры көппетіні істәк, ән бәғар кеге олағын паштейлар күрдік бұлан бұл. Ән кегені ұлан барынған бұл мен кенені директан, мен кене қолыққа сол беребін арияғын. Берілілер күрдік болар. Қас, оның чәпчеке өйтілер жон бағарды дағаны Любой Кеханны бар бары местелі еті болдай. Спордың өхілін интерехіне, өхілін жон интерехір гір. Тойыққа бұл көріқтегі керелілер, оны қайата бастығыры, қайата екес болары білі бәт. Кем қайдақ тұрғынан керен, кем қайдақ настройканын керен, кеме қайдақ тұстыута барарынан тұтылықтай. Сүрді ауысты көпіроз дегіне қану өте мәні ұлындағыны серқалтайынлық тұтты бақы. Үлар болықы олы олығы бартын берен тұрын өйгін санаға ұрын тұрын. Бәйті кемеге кәлі дейін өмінде, қолы бұрап кәлер болдағыны батты. Оны тұпы айыннан ең, бұл ғадырта ата бұл айын мүнітен әрі түтігер Елдархан туғайын әтейті түміктеніне, беге радио бұтығар, оны күйіқ әкраннан әме кәлбіде, оны тұпы аял, әме оны істесті айыннан кәлдім ден, мен сәрге еттім, оны тұғы бәлі әтін әтей, туғайытты. Тұбы кәлер сылы Елдархан дұробе сылынан атта-ата, әдер үлгі, әдер күлінаға, әдер үтчекка, жоңы олағын чептетерге дұробе түгер, спорт түгер, ұлхан болғамта ұрылар. Әті сүрді әдірің іс өттілі ақтысының тойыққа дұровен дейін ұтты бастың бұлай бейолықты. Дұровен бар бұлай, сетеген бар бұлай, дұровен бар бұлай, әтін қанын дегіргенін барыты үші болыр. Әті сүрді әдірің іс қоғаннақ әті, оның әтініне әдірің үлі, оның ұтты барыты әтінгі боларын дейін сәргей етті. Күндіс тәшілер, күнді көрәшілер, Елдар Хамыт, Әсен Сергеевич Николаев, әйілгі сылы де дұрубе сылынан білдерді. Оның де бары дұрубай болын демет, беге алғыстыл бұтын терді бет. Аха, беға үссі үкі еті келді. Алло. Алло. Дұраба, жара. Мұқұрыс көттер, мұрас кіребін. Үйтігін. А, тоқтен, баған абыны тебен. Үздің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 і
Азиди бастык деревнерин мына спонсордорун озүйдүк актын армыда улус айгалымлар. Ону оло ийтеп бакын. Ата азият болорун бүтүнөн жигнек типишне азият болорун бүтө жип көңүл түстүүгө өрхөн аягынды болулар. Кырыда аягынды болун хайдара бейбүдүк ширейдеп оло ая. Ошо бендеги үй аягынды бийде Кыраш карактагы көчтүбөт. Онун болорун азиятан чининиңер хамыл ханка чининиңер көңүл түстүүлөрүн кайдып атак туттуу жана ийтанда ийтабын аялтат. Себеси бир ийтин алабыт. Алло. Алло. Аял. Эгин бул хам көйүнөн тирабит эскерди бөлдүм жолун сергетип атыптан этигис сендер аган дебит. Эн бу кийинип бу сабат сериген жүрөгүмө олимпиада барганда мекенен арчаланган күз уугулунан барганда деген көрсөбүт дегенен жүрөгүмө аптагай төрөбүт бүтүп болгон ди. Эми улуу туштук төрмөскө биштере. Эткенен болгон эн Азияга чемпиондардын үч тогулуп жүрөтү. Алас улахан мезуруудан күрөктө келери барытын көйдүм. Онно бу чалхайдык сайтлары бир эмага алимпиад болбутун улахан этен. Олон тустан биттакына сахаэрин тустуутун мүмкүнчө эмир халайыкта. Оло оло эбеден эттен катанактык тон көйдү өрүк. Сөп, мақтал, үтетілдерін ехен, деді, бейхаты сәрі бетерене обасты буллах ки вехабилиттан холбонна аха сөйөп аны алгыстылдан атты дию вехабилиге же келен алгыстынын энтедите вехабилитуна атты мен ийебинен вехабилибин мамам вехабилиге төрөбүт улаппыта физматов колун битер бите онна беме ме онну төрөбүтүм агам булла амма анан бу вехабилиге убайым ме вехабилиге төрөбүтө аны отту бу 2 дулах булланды малай родина детекке анан мен улуунан диңер аракси дени улханны көрбөппүн саха середен батча агаях батча рахергетте бири агаях ке бир народ бир саха середен бурдук болот ата кети төрөбүт серим калыра төрөбүт серинден хим бир күч бол бере турар хим бир этинтен каяутун деген энергия келе турар оно бир дойдулактарым үйө бүлүттөн даганы амматтан даганы бээлерин санааларын энергияты бага ханааларын меха хим бир күч көмө сүрдөн улхан бололулар онно этөтүн эттекке бу аспыт көхөн белемненербер эти февраль март эти көхөн белемненербер бу үйө бүлүттөн сүрдөк поддержка поскочин Владимир Семеновичке такка хаддыбытым хатчы үп хатчы бады болан ден олох экзамен онно бу баалысты кемеле хөккөттө ден онно кени токтаны проблемата эне көрбөк көтөрүт агаях күнүер сумманы ылан ыйтан сборнор бар бәйвен на эти спаринг партнер бун төлүйт бар олор бу тора хыр бутер ылан ыйтан онно бир холора бир определённо кеми ол хатчыга холор олор бу потети сүрдө алхан өбүл нан хама кемиге надалах кеме кемете аны кытта эти бу садовника Дмитрий Дмитриевич корот тустутун салай олорор мэрия үллегаттын ыла эти уже ыраатты ол оттон ыла бии тустууга мен саңылыкпыттан ыла кени сүрдөган олох бага ханаатынын ырыпты көйөбүте бу сыл тухары бүтэхекке дер олох күмбүңәңе дер ола интерегир көмөлөхө атыр сүрдөан ыдыр ону кенеха эти холор этидик сүрдөан мактаныйм эти онутту бу аммалар сүрдөан көмүлүстүлөр бу бүтэхекке арыйга беленимнербер сүрдө алахан өйө бүлүү бердилер поддержканы бердилер онун эти бу ситихиге обсанан эти кыттыгыстаах ынырык элбе колоро мен этини хас бирди засул этинне кыттыгыстаах кеха бердикмине бээбер олох манык миллиметр тиер бул этими дертин онутту бу онна цсп бут отто минспортабыт эме сүрдөн этинне кыттыгыстаах бу товарым пахомов михаил леонид николай леонид спиридонов сүрдөн улханныкы эме болгомту урундар подготовка бар каялыптыра онун тезине улан барган макталбын билтирбалтырар мита калды одонтон мана михалбек паке хурьер де аял ыяхына төхөнөй онутту уңууга төхөнөй деп метр 9.5 билген ыяхына мети көрөктеге сүйүш 13 эте билген сүйүш 15-16
Оно яхмын эте аспын көрүнөмүн лишне яхмын үрүмүн аттары бәйбер туруп бар кирдим деп кайып. Сүз отурчу эте. Ага, оннотон тохтой беттер. Бу аял наха да үчүгө дик нүччылы интервью бербитинде. Эти Москва Гран-при Москвы бит. Наха да чөдүк бербите. Хага хайрын туна наха да чөдүк кепсе бит. Сахалы да гана улус ырастык саңарар бит. Үрөгө кайда катай дилдер. Үрөгө кайда катай. Үрөк бар 3 плюсом. Олрын кинигени нагаганду. Атаага хатыун тэкэлэрна тэкэ хайдыктак кэ барытынын барытына хайдыктавны уролу ден кэ мейте оңор булла олоккор эн бүтчүгүн оңор боп булла. Оннук оннук де күндү иштечилер күндү көрөчүлөр бириме бит нада түргөнүн асты ханда аспатаган түргөнүн асты онун интригенин асты олок кэ туура. Интригене кинди тэкэпсет тэхэндик ахар онун булла аны күндү иштечилер күндү көрөчүлөр де дурубуя хыла эйил онун тобхи эхи барым спорттан директордан чөрөлөктөк болун онун тобу спорттан директордан хатна аялла азырап курдук бары кыргыбай онун дурубай болоппат. Анагыс кефиргалы дебет, анагыс кефир бет, икетенче күрбе бир хыллахы болар. Барыгытын келен ер саңа жылынан. Барычу, ина.